Nah, ketika hatena gede, jelas Allah itu ya kasih sifat jud, jawad. Jadi Allah teu mere itu lain koretna Allah, tapi memang hati orang teu siap. Hati orang teu siap keur narima na gitu. Nya akibat nama naon bae asbab nama gitu. Angke cahayana wasurukul anwar moncorong cahaya hati itu biasa bisa apil asrar tergantung bersinar reged urang. Lamun urang masih keneh itu sopel asrar itu 3 tingkat. Ya tingkat lamun tingkatan paling tinggi nah sopel asrar itu ya terbebas di selain Allah puah itu tergantung tingkatan ma'rifatna sampai ujung-ujung mah ya, sopel asrar teh ya, bebas tina ningali apapun termasuk ningali salamet, ningali surga, ningali neraka, ningali ganjaran, ningali pangkat, bebas pokoknya. Tapi Allah itu ujungna, mimitina, setarna ya. Sopel asrar itu orang hati teu bingung kulising gitu. Geus teu bingung isukan kumaha. Nah, itu paling tinggi gitu. Tah karena kieu. Jadi cahaya itu yakin itu kan ibarat api. Bingung itu ibarat cai. Jadi ketika pikiran itu berat cai. Pikiran yakin ibarat api. Jadi pikiran itu ketika pikiran diasupkan karena ragu, maka parem, yakin parem. Jadi pikiran itu membunuh, maka jangan sampai orang berpikir nu teu dipikirkeun ku para aulia. Jangan sampai berpikir nu teu dipikirkeun ku arifillah. Mereka berpikirlah seperti pikir para aulia, berpikirlah seperti pikiran para arifillah. Maka insya Allah madad urang ti Allah bakal agung. Kan para wali itu tidak pernah berpikir bahwa senang itu ku duit, datang duit itu ku tamu. Mau apa ya wali ngomong berpikir gitu mau? Mana para aulia itu pasti mikirna innallaha ala kulli syai'in qadir. Yaf'alu ma yasha wa yakhtar. Yaf'alu ma yasha itu pikiran para aulia. Yaf'alu ma yasha wa yakhtar. Pasti selamanya gitu. Jadi orang lamun yang hayang jadi jelema besar, maka kelola pikiran orang, jangan sampai orang berpikir seperti pikiran jelema-jelema leutik. Jelema bodoh, jelema awam, jelema teu ngarti agama, jelema entong dipakai pemikiranna. Karena pikiran itu bagaikan air. Ketika dia naon ditampilkan pikiran itu ngabunuh. Karena nur yakin ngabunuh. Apaan gitu. Nah, ya. Jadi kelola itu. Karena wurdul amdad biasa bil istidad. Wa syurukul anwar biasa bil safail asrar. Jadi nggak mungkin hati itu mencorong seperti mencorongna para aulia lalu orang asrarna ya, beri kotoran ku asrar-asrar ya, anu teu diperoleh ku para teu dilakukan ku para aulia. Jadi mun berpikir para wali. Nanti dengan sendirinya orang ilham mah teu kudu ilham para wali, berpikir saja sebagai para wali, engke ilhamna pun akan seperti mereka. Wah, itu mah mungkin mau bikin engke lebaran tuh dijadwal si anu nya proposal ka si anu jakate pan TRT anu ya si anu kirim mau mungkin gitu para mau mungkin gitu para aulia itu pasti ya pikirna ya Allah itu yaf'alu ma yasha wa yakhtar ya yaf'alu ma yasha wa yakhtar ya Allah itu sekersa Allah gitu sekersa Allah. Jadi mikirnya gitu mikirnya, adapun pada bukti namanya kumaha engke belakangan, dan itu mah tergantung pamrenti Allah. Urang ulah boga pendapat
ulah bawa pendapat bahwa orang itu pelaku. Jangan berpendapat ini. Jangan pernah berpendapat. Mungkin lah orang merasa pelaku, mungkin siga si dewala nu ngotot bahwa saya adalah dewala gitu. Saya adalah mungkin ngotot, mungkin kacau. Tapi orang harus berpikir bahwa orang teh adalah hamba. Orang adalah hamba. Jadi gerakan orang diberi ku Allah, pikiran orang diberi ku Allah, ya, kahayang orang diberi ku Gusti Allah. Jadi orang tinggal sah katerapan ku paed, sah katerapan ku minah, sah katerapan ku amdad gitu. Tadi orang tenganggap mustahil karena barang besar, ya. Tenganggap wow karena perkara anu biasa-biasa gitu. Jadi hati lega. Nah, insya Allah orang ku Allah jadi ahli narima amdadnya. Ahli narima amdad. Jadi ingat urul amdad biasa bil. Orang sajan bari mawa sajan orang ngadegetan lautan ari mawa gelas mah gur bisa mawa gelas. Gedean hati orang. Cara gedean paling tinggi adalah nyaksikan hati guru-guru orang, ya, guru-guru orang. Al-ghafilu ari jalma nu poho ti Allah ida asbaha di mana pagi-pagi si gopil yang duru ningali si gopil madza ing apa yap alumidama sapa gopil wal akil utai akil yang dulu ningali ya akil madayab alullah apa midamel sapa Allah bi kalawan akil awalu khatir kawitan kertek yaridu nu datang al abdi ka hamba huwa ariata awal teh mizanu tauhidihi timbangan tauhidna si wong si abdu pal gopil jamanu poho ida asba isuk-isuk awalu khatirin kawitan kertek yaridu nu datang alaihi kasih gopil eta nisbatul fi'li nisbat pada melan ila nafsihi kepada dirinya payaqulu ngomong si gopil mada af'alul yaum apa yang aku harus lakukan hari ini ya keur ngabedakeun antara orang cerdas ya dan orang bodoh. Di orang cerdas itu banyak khayalan, banyak kebodohan. Ya, orang bodoh itu banyak kebodohan, banyak khayalan orang bodoh. Dia itu banyak sangka salah. Maka ketika pagi-pagi bangun pagi-pagi, dia langsung menyusun rencana. Apa tugasku hari ini? Apa yang harus lakukan hari ini? Itu jadi dia tidak tahu kalau dia itu la haula wala quwata illa billah. Bodoh, dia bodoh walaupun dia profesor. Karena tidak punya rumus dasar, tidak ya kan rumus dasar saja tidak tahu padahal la haula wala quwata illa billah itu rumus dasar aja lupa gitu. Padahal rumus dasar la haula wala quwata illa. Maka dia mengatakan hari ini aku berkata akan melakukan apa? Hari ini aku akan melakukan apa? Berarti orang apa itu? Orang bodoh, orang lupa dari kebenaran. Nah, kalau orang pinter, ya, orang sadar, dia akan mengatakan begini: apa yang akan Allah perbuat kepadaku hari ini? Jadi yang dia lihat itu bukan dirinya, tapi siapa? Allah, karena tahu bahwa dia itu bukan pelaku, dia itu objek, dia itu cuma berperan saja. Gitu. Maka ulah terlalu serius ya, orang dalam berperan ulah terlalu serius ya. Ulah tageh teuing ya, pageuh teuing. Saya adalah pengusaha, saya adalah pejabat. Ulah pageuh teuing eta kan cuma peran ieu bae gitu. Jadi teu kudu serius teuing biasa. Tah eta peran itu Kang Ipa termasuk orang keur bingung, keur berperan bingung. Ulah serius-serius teuing orang bingung nah. Orang kudu bisa kudu berperan si Cepot atau Arjuna nu bisa mun bisa mulai Arjuna lah nu jelas nama si Semar
Nah, semar itu kan bisa keluar dari dirinya. Dia bisa melihat peran dia sebagai apa. Jadi tidak terlalu kaget gitu. Hidung ya biarin gitu, ya. Itu bentelu ya biarin gitu. Kenapa? Karena dia bisa keluar bahwa ya, aku cuma peran kok. Cuma apa? Cuma peran kok. Gak terlalu apa namanya? Gak terlalu serius dengan peran dia gitu. Gak terlalu serius gitu. Karena secara ini pelajaran tauhid ya, akan ngomong harus nama omongan dia pelebah ieu mah teu kudu diekspos keluar. Jadi ketika orang berbicara tauhid, tidak usah orang enak berbicara menganggap apapun selain tauhid itu tidak boleh. Karena Pak Tana harus pernah sangat yakin la maujuda illallah. Sangat yakin. Jadi orang terlalu sibuk dengan peran orang sebagai cepot tidak usah. Paling nggak melihat keajaiban sang dalang, kecerdasan sang dalang, kesempurnaan sang dalang dina perlakuannya terhadap diri orang gitu. Jadi dia tidak merasa berperilaku tapi diperlakukan, tidak merasa berperan tapi diperankan gitu. Jadi dan itu akan sangat indah, sangat indah terasa. Karena itu kan lamun orang ningali ya tiali si cepot joget, apa yang joget, tangan, kaki, badan itu secara fisik. Tapi secara makna si cepot itu sedang diprogram, ada hubungan program, ada hubungan perintah, ada hubungan takdir tisi dalam si cepot. Dan itu adalah nuansa yang sangat hebat, nuansa yang sangat luar biasa. Hubungannya saja itu sudah hebat, bahwa saya sedang digerakkan. Tekudu mana dikatakan joget tidak joget, nyaho keur digerakkan ini sudah bahagia, sudah senang. Sebab dia merasa diakui ada, diperankan gitu. Makanya lahir dina ilmu ya, ilmu hikmah itu bahwa ya Abdulun nikmat itu nikmat iman, tapi badal wujud apa? Badal. Jadi tetap yang terkini nikmat apa? Nikmat wujud. Kenapa demikian? Ya karena itu kudi aku dah guys biarin saya jadi orang jadi naon, jadi detailnya lain joget nah lain. Ku di aku sebagai ada nak guys hebat dalang yang segitu hebatnya kok mau ngajogetkeun orang, kok mau menganggap orang ada, kok ada programnya kurang jelas kan orang kok orang hidup geus kehebatan. Lamun sadar mun urang bisa keluar dari kondisi kacepotana, urang geus keluar bahwa geus mengakui bahwa saya teh bukan cepot secara cepot, tapi saya yang ditakdirkan cepot, yang diperankan sebagai cepot. Lalu sekalinya orang bakal sangat bahagia dengan itu toh, dengan tahu itu toh sangat bahagia. Ini sama kumaha nerjemahna Abdulun nikmat al nikmatul tapi badal ijad, badal nikmatil ijad. Rek kumaha? Kenaon orang diciptakeun rek disiksa mah kan gitu. Pasti nikmat iman, gak akan akal, tapi kan sepakat nah hadis gitu. Ini hadis gitu. Abdulun nikmatul iman tapi badal dia tetap menerjemah nomor tawan. Berarti lamun nomor kahiji, berarti saljan lamun nilai kadinya pas saja bari si iblis tetap bukan nikmat. Nikmat tawan. Nikmat ijad. Nah, kapan dia menerima itu, merasakan itu? Kalau dia mau merasakan, mengakui perhatian sang dalang kepada dia, baru dia akan, walaupun dia orang brengsek. Walaupun dia orang brengsek, kalau dia sampai ke tahap itu tetap dapat kebahagiaan. Tetap kebahagiaan gitu. Walaupun orang apalagi orang yang benar beriman, berarti lengkap. Tidak iman pun kalau kesadaran sampai itu senang bahagia karena dia diangkat ya dari ketidakada jadi ada. Ya kok bisa dahar, bisa lempang, bisa ningali. Nulit daharnya saha, nuneli saha, wong eueuh kuat. Kok ada perhatian itu gitu. Dia kan bagian dari semesta.
Kok ada gitu, dari kehebatan yang sempurna kok ada. Kalau dia menyadari itu, walaupun brengsek ya tetap nikmat, tetap nih dapat nikmat. Paham tidak? Gitunya. Tak orang yang berakal dia akan sangat sadar bahwa dia itu adalah hanya diperankan, bukan berperan, diperankan bukan berperan, dijalankan tidak berjalan, dikuatkan tidak kuat, diatur tidak mengatur, diurus tidak mengurus, gitu. Nah, maka pertama khotir di pagi-pagi, khotir. Nah, khotir itu apa namanya ya? Kereteg. Jadi kereteg itu adalah mizan, timbangan. Dia itu benar apa salah? Ini kereteg yang menilai. Ketika datang leasing, kalau yang pertama kali kamu ingat adalah surat tanah atau mitoha, itulah kamu, itulah iman kamu gitu. Tapi lamun pas datang leasing Allah, nah itulah kamu gitu. Jadi kan nimang apa ternyata orang teh ahli marifat lain, ahli tawakal lain, ahli iman lain. Tidinya gimana orang datang masalah, pertama kali kamu ingat kepada siapa? Pertama kamu minta berasa itu yang pertama, awal luah lah, pertama kejadian. Paham tidak? Itunya, nah, iya, supaya orang nyaho bisa ngukur sorangan kayak ya di imah. Orang lamun aya masalah pangleuna lumpat ka saha gitu. Nah hate pangheula ngerteg ka saha? Kang kalung pamajikan, ceng celengan, apa Allah gitu. Pangheulana. Nah itu kulis orang iman. Atau henteu Kang mana mangan sedeket heuh, berarti orang kubur teh jauh teuing lah. Lamun ayeuna inget tak Kang kalung majikan astagfirullahaladzim, Allah. Berarti kubur teh jauh teuing. Kuburna teu jauh teuing dan deket lah gitu, deket. Nah geus 2 poe 3 poe geus neakan geus beak deeng kan itu karek ya Allah. Eta mah berarti geus kana jurang tah. Esek digubrak gitu mah. Atas teh. Ya sudah. Apapun nanti hubban wakaro, ya hubban karena nyaho nu midamana Allah gitu. Ya orang kan kamari dicarioskeun ya, bahwa ya sakit di hati orang teh bakal berkurang lamun orang nyaho, lamun Allah anu masihan balai. Ain Saur Abul Abbas Al-Mursi, saya geus 40 tahun ngobrol jeung Allah, anu jalma-jalma nyangka saya ngobrol teh jeung maranehna gitu. Iya percataan lain pernyataan. Iya jelas wali kutub nyarios ya. Saya geus puluhan tahun ngobrol jeung Gusti Allah, anu maneh nyangka saya teh ngobrol jeung maneh. Saking geus bersih hatena. Allah. Ya pernyataan entong diingkari tapi ulah langsung orang kepedean. Tapi orang kudu sadar bahwa orang teh muamal teh saha jeung Allah. Jadi orang itu henteu berperan tapi diperankan. Jadi apapun yang kita terima. Nah, termasuk di pajada. Di pajada itu kan insya Allah tidak ada apa ya? Tidak ada beban gitu. Orang di pajada itu ya insya Allah mun ngadaharian rezeki orang gitu. Jadi daya wasito insya Allah dia wasito gitu. Makanya daharan di pajada itu insya Allah jadi obat. Insya Allah jadi obat gitu. Karena ya seperti itu gitu. Insya Allah seperti itu. Jadi untuk ayah ribet gitulah macam-macam dan sementara mau ribet nah insya Allah yang di pajara itu kan adik karek kujuri geletikan malah gitunya kayak bos geletikan mah sakal dahar ge cager gitu karek riweuh teuing mah setia insya Allah cager gitu teluh biasa mah insya Allah cager lah gitu. Wah repot teuing gitunya. Kan aya teluh teh pan teluh anu geus naon ya. Eta mungkin berproses ya. Kan aya, kowe sunah halal gitu jadi.
jelema saking hayangna batur cilaka tikeun kanjieun perjanjian nu serius jeung jurig gitu nya. Saking batur hayang anu kitu mah nya perlu proses eta mah. Memang sunah Allahna kitu gitu. Sunah Allahna kitu gitu. Kahayang Allahna kitu gitu. Lain hartina jurig aya kekuatan lain kan ku Allah aya diberi kekuatan gitu. Saking gitu ya. Saking kan nyalah geus rupa-rupa jelema rupa-rupa. Tapi kan dasarna kitu dasarna. Jadi moal aya hiji masalah nu teu kahandal ku kekuatan Allah. Ya. Moal aya nu kaluar tina wa may yatawakkal Allah bahwa hasbuh. Moal aya serepot apapun pasti masuk ke sana. Wa may yatawakkal Allah bahwa ngaran tawakal pasti beres wae. Cuma meureun proses beresna tingkat-tingkat, aya langsung ces, aya langsung kumaha Allah eta mah kitu nya. Kumaha Allah. Jadi aya anu istilah hampir dipastikan bakal gitu. Ya sebenarnya mah henteu kudu panas sih lamun seuneu diadakeun kana kompor kana non kana panci teu kudu ngagolak teu kudu kumaha Allah bae gitu. Ngan memang surah Allahna biasana non ngagolak panas gitu. Jadi lamun aya kieu teh ya teu kudu kitu, teu kudu. Ngan memang surah Allah memang geus kita gitu. Orang lamun membaca itu ya sida Abu Masalah apalagi contohnya. Ah itu kan selama orang ningali eta ti Gusti Allah ningali eta sunnah tidak masalah nu ulah teh goplah ti Allah. Ulah lah tiali lain hurapat tina naon ya karena khawatir aya masalah naon ya Kang oge ya model pajada itu kan sudah dibicarakan ya bertahun-tahun sebelumnya ku Sayyidina Siddiq kondisi pajada kita bakal kieu terus digambarkan ku Siddiq kan ya Siddiq kan nganyaroskeun itu kan lain anjeuna gopi ya sanes tapi berdasarkan isarah-isarah ti Gusti Allah akang kan teruskeun kan abur akang can teu damang di wartosan bakal teu damang ya mungkin bakal kengeng tanah di dia sekitar 5.000 meter heula gitu ya bari ngahulang nih bari berkali-kali tuh santri saya banyak duit beli tanah melulu gitu. Akang kan cek akang saking minang nya nyeros gitu ya cek akang tesasi jelema teh hubudunya teuing gitu. Hubudunya teuing melihat tanah jangan melihat tanah. Akang rek sadar kamari ke ya itu ka urang ya ka urang ya. Akang kan melihat tanah dia lebih 100 jelema langkung ya. Transaksi mungkin langkung 100 sertifikat dia langkung ya. Kemungkinan langkung dia tersebut. Santri saya banyak duit beli tanah melulu. Seragam ngalita gitu. Ya jelema hubudunya teuing gitu. Jadi mesem ya. Saha eta jelema ngan minang ya nyaris gitu, minang ya itu. Allahu Akbar. Itu kan viral, itu kan isarah seperti itu. Seperti saya. Banyak duit beli tanah melulu cenah. Ya akang mana sehat teh? Akang eta ka jelema eta tersep akang. Padahal akang ayeuna teu meunang ngaresep ka sorangan teu meunang. Akang geus naon? Geus ngetok palu akang. Geus ngetok palu. Moal pernah resep ka sorangan moal gitu. Dari tadi resep hari tadi gitu. Dia tidak mau bodohnya. Geus dicarios gitu. Carios ya serius gitu. Kan ayeuna urang akang itu sampai akhirnya kan belum berhenti untuk benar-benar berhenti. Dan itu berdasarkan isarah berdasarkan lain ngalangkah sembarangan. Berdasarkan isarah kana hate. Dibikin ku Allah kana hate gitu. Bikinkan. Ya seperti itu. Nu ulah goplah. Ulah
ulah berpersepsi eta teh ti luar Gusti eta nu ulah nama dan orang membaca istilah-istilah tersesius gitu ngan ulah goplah bahwa eta teh ulah nyangka lain ti Gusti tapi dah yakin saha ti Allah ayahnya akang itu kan di wartosan rahasia-rahasia itu ku Sayyidina Siddiq nuju sehari 2 hari tepang terus langsung dibukakan ku Yai macam-macam diceritakan itu terus dicarioskeun lengkap gitu ku Yai carioskeun lengkap ini sampai ke ujungna Kang dirasain ujungna sampai ke ujungna alhamdulillah mudah-mudahan we mudah-mudahan ku Allah di rezekian amin ya mudah-mudahan ku Allah buktoskeun kan teu nyaho Allah mah yaf'alu ma yasha oh ya urang we tetep we urang kedah teu meunang aman kan mudah-mudahan urang ditulungan ku Allah nya nah Kang aya hiji keterangan nya eueuh nu paling berat ka setan itu leuwih ti isyarah arif billah eueuh nu paling berat ka setan leuwih ti isyarah arif billah sabab arif billah itu kan ningalina ku panon beneran ya lain panon palsu panon beneran mudah-mudahan orang ditulungan ku Allah